derrière les oreilles, le créateur du Zougou Classico, la fin des Dalois, gros ratalo, précisément son bouot. Chicalo Souko, PDG Hassan Fofana, Salut le boss, ma chérie, oh, c'est le morceau qui va Diafoulou. Mon bébé, oh, pardon, viens danser. Le Djegwe, Oscar le bruit de Baya, oh. Le Djegwe, c'est le bruit de Baya. Et nos jours là, quand ton mousseau porte pas le Baya, c'est-à-dire, ma chérie, c'est qu'on aime pas la vie, oh. Le boss Sabo, ah, oh, Papa Séa, on nous dit, oh, qu'elle porte pas le Baya, c'est qu'elle n'est pas dans le temps. Parce que dans son Mapougala, il doit avoir Baya. Même dans son Biamala, il doit avoir Baya. C'est ça le Djegwe, oh. Djegwe, le boss, oh. Djegwe, Taïwo, Oma, oh. Serikano Roger, la Babiza, oh. Maman Vivienne Bokoya, Maman Mimi la bombe. De nos jours là, même le mousson, elle a mal attaché son paille. Quand il regarde son baillant, toi-même tu es fan. Maman est mal lolo, elle a porté bras minceau. Une fois elle est mal assise, que tu as regardé son baillant, toi-même tu es enjaillé. Même dans son biamam, sans baillant, c'est que tu n'as rien fait. Dans son Mapougala, c'est que tu n'as rien fait. Président Stéphane Kipré, respectons le baillant. Maman de Sidoni, c'est le bruit des baillants que j'appelle le Djegwe. C'est le bruit des baillants que j'appelle le Djegwe. C'est Chris Master, l'arrangeur qui a frappé le morceau. Ils vont se poser des questions. Ils vont dire mais celui-là, c'est un Zougouman ou un coupé de Calais. Je suis le créateur du Zougou Classico, la fin des Dalois, gros Natalo, précisément Toro qui voit. Maman c'est Ingrid. Djegwe. Général Makoso, et sa fille qui Makoso. Maman Michel Moulouo. C'est le baillon au ring. Faites le bruit. Papa Nama Boaké. Aïe. Nous sommes pas comme au football international. Commando Béré Rouge. C'est le bruit des baillards. Il faut remuer ça. Dans son coupé décalé, il faut remuer ça. Dans son biamala, il faut remuer ça. Faut faire sortir le bruit des baillards. Commissaire Kabla, Papa Kaboubé, Ismo Blaka depuis la Tour Eiffel.